Good morning viewers, apni khan sob ke aro moi laga dusra ekta video te welcome kuri ase de. Aro aji bi ekta gapri marai dise. Kile mane aji ami khan NPPC office closing day ase de. So gahori maria khatam, pakai kena bi khatam. Etia toh khabole shuru hoise moikhan. Yate ami khan yate khai thaki ase. Staff khan, ami khan laga sir khan, madam khan, yate ami khan laga pastor, finance secretary, mission secretary, women secretary, ami khan laga sir executive secretary ase. Ena kuri kena sob mili kena etia kha suru ase, ami khan la sir ase. Yate bhat khai thaka toh. Aru ephale bi mission secretary, women secretary, finance secretary ase de. Aru ephale khara hua toh ami khan laga pastor ase. Ena kuri kena sob manu khai ase, dusra phale bi sathi khan bi khai thaki ase. Ena khai ase khushi para, aru ami khan sob manu yate ami khan laga entrance staff tai toh khai thaka nishina, aru sob manu ami khan T-shirt lagai ase, ekdam eke uniform nishina. Etu tu ami khan laga sir executive secretary para he ami khan ke etu gift dia laga ase, Christmas gift ami khan ke dise. Etu para ami khan laga sir ES ke bi bishi thanks di ase. Etia he sob manu yate sathi khan sob khai suru hoi ase, khai ase. 2024 nimite ami khan last kobo, etu last office closing day ase. Aji para Christmas, New Year chuti te sob nijor nijor jabo, ghor ja khan bosti ja khan bosti jabo, yate bohibole thaka khan bohibo koa nishina. Khushi para ami khan ek saal par kuribole parise. Aru aji khushi para eneka khua lua kuri kena chara chari kuribo. Yate brother toh ase toh. Next year he aru bi 2025 te bi eneka khushi para aru log kuribo paribo koi kena he Ishwar logote bi prarthana ase, biswas ase. Ami khan etia keneka khushi para khua lua kuri kena, prarthana kuri kena, chara chari kuri ase. Etu nishina next year bi ami khan aru bi eneka he khushi para ekjon ekjon log kuribole pabo koi kena biswas aru prarthana Ishwar logote ase de. Koa nishina aji karne video tu imane hobo. Next video te he aru bi log pabo. Ami khan aru bi next te bi ki ki kuri jabo, ami khan ke update kuri thakibo. Ami khan laga ase, yes, women secretary, sister Lomdila. Ami bi yate aru olop khai thaka laga.